Nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg na, hmo no peb tuaj noj nqaij aub tom tab laj Nus Hais na. Tab tom ci cov nqaij aub daj daj no ib pliag nej los nrog kuv noj na tsoom phooj ywg na. Peb mus zaum pem lub rooj pem no na. Ib pliag ces lawv muab txhoov tau los ces peb noj lub hab no na, peb noj lub rooj no. Ob yog nyuam thab ham ntsia no seb. Ob yog nyuam thab ham ntsia qhov no. Qab kawg lawm. Ntsia no no yog. Tsoom phooj ywg na, los nrog peb noj nqaij aub na. Qab kawg nkaus na lub hab no. Muaj ob lub tab sis ib lub sab puag nrad neeg coob coob ces tsis tau chaw zaum ces kuv thiaj li coj kuv tus niam tsev thiab yawg txiv hluas no na. Yawg no yog yawg uas ua zaj dab neeg xoom xais na yawg no na. Nej xav pom yog yawg no ntag. Ho kuv no ces kuv yog yawg ua zaj vas laus na, thiab nkauj ntsuab noog nab. Ib pliag seb lawv ua laib los puas qab li cas na. Kim kawg nkaus na, ib cas me me aiv xwb 30 phav na. Me tub txhob muab cov ko kov kov ib pliag ces peb tsis zoo noj lawm. Tseem tshuav tus niam tsev tseem yuav thaub cij puag tim no tsis tau los na. Tsoom phooj ywg na, lawv txhoov laib los na cov nqaij aub no, ces noj seb puas qab na. Npaj yis peb tuaj noj kuj qab kawg thiab tab sis mas tau ntev loo no tsis tau tuaj noj lawm, ces cia seb noj puas qab li cas os. Ub, muaj yoov kawg nkaus na. Twb lawv yoov me ntxawg. Cas kuv ob tug niam tsev tias tsis txawj los li, yuav qhaub cij ntev tas npaum li thiab. Peb plaub leeg ces peb noj plaub tais xwb na. Plaub tais ci thiab tej zaum noj ib tais ov xwb ces txaus lawm na. Nqaij aub no los kuj tsis noj ntau thiab. Cov no puav leej tuaj noj nqaij aub xwb na. Nyob rau tom kev tsis tau pua yas thiab mas nco nco pa tas zog li tsoom phooj ywg. Cov no yog phav ib lawj na, cov no na. Cov no yog phav ib lawj noj ntsws cov ciaj yog cov no na. Cov pov txob yog cov no. Me tub, me tub, twb yog ib tais me me li no xwb 20 phav kij na. Tej ntsia tsawg tsawg li no xwb kim tshaj plaws na. No na, kuv tus niam tsev yog tus no na. Los na, peb noj nqaij aub na kuv tsoom phooj ywg na. Noj noj. Tus nram no na yog kuv tus niam hluas, tus ua zaj nam Xeem Xais niam yau, yog huab tais Xeem Xais no tsis hlub muab xa pov tseg na. Es no mas siab phem tshaj plaws li na. Muab tus niam zoo zoo xa pov tseg na. Siab phem na. Tus nram no yog tus niam Xeem Xais na. Ho kuv tus no ces yog ua tus niam nam nkauj ntsuab peb dis na. Tsoom phooj ywg, yog tias nej leej twg ho tsis tau pom wb ob zaj nam no los nej ho pab mus txhawb nqa kuv Mis Hawj peb dis tau na. Tus txiv hluas no tshooj ces yog Yeej Yaj peb dis no na. Es los peb noj nqaij aub os kuv tsoom phooj ywg. Nej nyob deb deb lawm ces txawm nej ho noj tsis laib no los nyob nyob muaj caij peb sawv daws sib ntsib no ces peb mam mus noj ke na. Daus tsis daus, tsis daus. Neb mus yuav cov qhaub cij ib lub ib li cas? Puas qab ne? Cov qhaub cij no yog cov qhaub cij, peb hu ua qhaub cij pas tej na. Tsis paub tias xyov nej xeem teb chaws nej hu li cas los yom cov qhaub cij no. Tab sis peb hu qhaub cij pas tej no ces noj he txiv lus yeej puas qab, noj ib qho rau kuv ntsia thaij koj noj seb. Peb noj li no yom. Muab cov no, muab cov txuj lom no los rau li no ces pauv kiag daim nqaij li no ces koj coj los ntsw cov ciaj no noj na. Ib daig ib los xwb os. Qab kawg na tsoom phooj ywg na. Tauj dub thiab yog cas no li puas tau ib los yeej muaj sav los, los nyuam qhuav muab los na. Puas tau ib los yeej muaj sav los yog yeej nyuam qhuav muab los na. Kuv nco mas yeej muaj ib co nyob pem ko lawm, yog muaj ib co nyob pem ko ces cov qub yog tsis noj. Yog, kuv nco puas tau peb los yeej muaj ib co nyob ko tsis noj no, cov ko cov qub xwb na. Kuv twb tias cas lawv tsis tshem ne. Na, wb tseem yuav ib taig ov thiab tab sis mas lawv nqa tsis tau lawv los ces kuv mam li mus hais seb puas laib. Kuv mam li hais. Hais lawm. Ov ne dab no pom. Kom dab nruas nkawd tuaj, dab nruas tsis kam kiag li, dab nruas no tsis nyiam nrog peb ua ke kiag dab nruas no na. Puas qab ne nyiaj cov qhaub cij pas tej ko? Qab yam cov nom vias os. Me tub, ntsia kuv qhov no kuv thaij koj me ntxawg. No nqaij auv na. Nyob zoo os no rau kuv cov phooj ywg me ntxawg, nyob zoo os no. Tus no yog tus nraug nab me na. Tus hais zaj lus nram nraug nab me me aiv na, txiv nraug nab me aiv na. Kuv tus me tub ntxawg yog tus no na. Cas tsis txawj nqa cov ov los ntxiv ne. Laij na, tais ov lawv nqa los na. Tais ov yog tais no na. Kuv sim hais ib daig rau peb noj thiab qab cas na. Qab kawg na tsoom phooj ywg na. Kuv tsis paub tias cov nej puas xis nqaij aub li peb los yom, tab sis peb tseem nyiam noj kawg na nqaij aub na. Yog qab tias ib taig cas nej tau ua no, 30 phav yom. Nej niam nyob nrad. Yog kuv tus txiv tsev Mis Hawj na. No yog es hnub no peb tuaj mus noj nqaij aub ua si rau tom lub hab no na. Tus no yog kuv tus txiv hluas, tus ntawm no yog kuv tus niam hluas na. Thaij kuv tus txiv tsev rau nej pom nej paub tias kuv tsev zoo li cas na. Nej pom nej thiaj li paub ib tsoom phooj ywg.